Halo teman-teman dimanapun kalian berada, bagaimana kabarnya? Jumpa lagi dengan saya Kutu Baut, dimana kali ini kita akan menghilangkan suara aneh pada CVT. Seperti apakah suaranya? Yuk kita dengerin bareng-bareng. Teman-teman bisa dengar itu suara nguk, nguk, nguk. Dan oh ya, suara ini timbul pada saat kita habis lewat polisi tidur ya, ataupun habis jalan kenceng, ngerem, kemudian kita gas lagi, maka keluarlah suara seperti itu. Sebagai informasi, motor ini belum saya apa-apain ya, jadi saya juga belum tahu penyakitnya apa nih. Simak terus videonya ya, kali aja ada hal baru yang bisa kita dapatkan dari video ini. Check it out. Saya akan bongkar CVT-nya terlebih dahulu teman-teman. Ini apa? Juga bisa kapan lewat mau ya nanti konten ini pantas ini Basah semua. semua misalnya tuku kayak orang tuku jadi aneh koin ini jadi Pengen beat koinnya. itu tuh rasaku yang pecah itu tempoh hari pernah pecah di belakang sini, cuma dilem aja. Apanya mbak? Apa namanya di belakang sini loh, yang bit itu Di sini. ya kok ini kan ini cuma di papiku mau pulang bah, nah mau benerin motornya Om Nero itu motor Om Nero itu loh biar gak ke kamar boleh aku Katanya. oh kok yo ngerti mon gue ya ya aku uangnya aku dulu ini tapi apa netes-netes Oh, bocor ini. apa lagi Oh, oli semua. terpakai habis. nah di sini nih nah apa Ya, itu. apa namanya yang itu pecah, cuma Dilem. iya dilem di setir. Yang di sini. Iya, Ini kan bahaya mbak kalau dilem doang mbak. ya itu pecah lagi mungkin. Makanya ngancing nggak bisa Makanya diekor. nggak bisa itu sebenarnya masih setat itu, akhirnya aku pindah sini tapi ini kok Nggak mau start juga. oh iya akhirnya kan aku pindah apa ringnya anu si ringnya ini mungkin. Teman-teman, di CVT-nya banyak banget oli nih. Penuh kena oli. Cuman belum tahu ya penyebab bunyi kruk-kruk itu apa karena dia basah apa memang ada part-part yang lain yang mesti kita ganti. Saya coba buka habis dulu nih CVT. Aku yang anak mandi jam setengah 10 tadi Ini baru semua yang diganti. Bagus. cukup berasanya ini kan Oh ini no bocor semua nih, Pak. satu malam Surabaya ya. Ternyata ini sumber bocornya dari seal askreknya. Ini harus diganti nih. Puli belakang kita buka juga ya. Ya nah oli ini per bulan ganti. Tapi yang jangan sampai rambut aku bisa sampai tengah rumah Komponen puli belakang masih bagus semua, kampas-kampas masih bagus semua, dan per sentrifugal pun nggak ada masalah di sini.
Di sini coba saya bersihkan dulu ya teman-teman, apakah suaranya hilang atau bagaimana. Ini sealnya ya, kebetulan saya punya stoknya, jadi langsung kita ganti aja. Ini yang asli, ini harganya lumayan murah, sekitar 25 ribuan. Kita cuci dulu ya teman-teman pakai bensin. Usahakan bersih sebersih-bersihnya sampai terlihat mengkilat. Ini tujuannya untuk mengantisipasi fan belnya kena oli lagi ya. Bisa jadi pengaruhnya dari sini, bisa juga tidak. Makanya kita bersihin dulu kemudian kita pasang. Karena udah besar aja. Saingan dikit ya, Pak. Usahanya banyak. Tapi kita kalau beli atau dia kalau di tempat lain nanti dia jalan tahu kita nggak beli. Nah, motor aku itu waktu di Lampung, palang udah di Lampung, lemer kan, pokoknya aku tinggal, kataku lemer, ya udah, siap udah jadi pokoknya, nanti sore ambil mas, ya, aku tanya, berapa, ini tadi sepulnya ganti, ya berapa, sepul itu tapi diganti, salah dia itu gantinya yang murahan, yang 30.000 kan ada, mungkin bijian itu, ya. Salah dia tuh. Jadi habis 460. Oh, murah ya? Iya, terkejut aku tuh. Memang kulihat 10 ke 35. Berarti lemer berikut alat-alat, berikut sentrik, berikut anu ini cuma 425 kata. Nah, tapi nggak lama sepulnya aku ganti yang harga 100 lebih itu. Yang bagus, Pak ya? Karena aku takut mati. Kalau yang itu minta positif lemer, kalau yang motor aku yang ini yang taruh samping rumah. Motor yang Beat? Itu Suprafit. Suprafit. Oh, ada juga, Mbak? Itu di samping rumah. Untuk ayo cari duit. Untuk ke kebon? Iya, untuk kebun. Positif lemer cuma nanti itu. Cukup ya bersihnya. Habis kita cuci pakai bensin, dilap juga, dan tunggu kita keringin. Nah, di sini sambil kita ganti sealnya yang baru. Oh, Cuman dia olinya beda. Tambah oli aja. Jadi kalau ngisi oli nggak sekaleng. 2 kaleng. Enggak, sedikit. Oh, didikitin biar nggak ngasep Nanti ya. seminggu atau berapa, sedikit lagi, tambahin lagi, gitu. Businya ya, kalau banyak-banyak. Sekarang kayak nggak ada gitu loh tenaganya, kayak lelas minyaknya. Aku kerannya itu kan ku ganti, kerannya kan patah. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's Kita tes ya teman-teman. Ini udah saya pasang. Sekarang kita tes apakah masih ada suaranya, apakah hilang. Hilang ya teman-teman suaranya. Nah, jadi kesimpulannya suara yang yang seperti itu tadi itu disebabkan oleh komponen CVT-nya itu kena oli semua ya. Jadinya pada saat kita gas spontan itu
kampas gandanya slip, makanya keluar suara kayak gitu. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton sampai di sini. Jika teman-teman menyukai video ini, silahkan like dan subscribe. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya.